Sal kolokma romwi water drainage system ni sepsak kwrwi wngma bai jwngjalo klainani nangkha Kumarghat, Sonaimuri, Rakhaltoli amchaini lukurok. Watimungno twiwi pharsalo Kumarghat Kailashahar thangmani lahar kotor kasui khatungmani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kumarghat thanani police. Aswk kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha water drainage system kwrwi wngma bai kisa misa watwi phaikha hinkheno lamao twi lomwi thango. Waire waino bedekni naikolrokno saklaijak phano mungsa samung wngliya hwnwi. প্রশাসনের কাছে একটাই আমাদের দাবি, যাতে জল নিকাশির জন্য যেন একটা ব্যবস্থা করে দেওয়া হয়। এটাই আমার হইলো মূল বক্তব্য। যত তাড়াতাড়ি সম্ভব জল। আচ্ছা। এটাই আমাদের আর কোনো, আজকের ভিতরে হলেও আমরা ভালো। আচ্ছা। না, খুব আমরা ভোগান্তির মধ্যে। এই যে আজকে তো, আর নাইলে আবার পথ অবরোধ করবো আমরা। আচ্ছা। মরলে মরে গেছি, এমনিও আমরা জীবন নাই। ল্যাট্রিন করতে পারছি না, তার জন্য আমাদের ল্যাট্রিন, রান্নাঘর সব কিছু বিনাশ হয়ে যাচ্ছে। জলের কারণে? হ্যাঁ, জলের কারণে। আমরা নিরুপায় তো এই পথ অবরোধ, নাইলে আমরা রক্তে মাংসে শরীর গড়া, কেনে আমরা এই কামে যাইতাম? আমরা কি বুঝি না? আচ্ছা, আপনার নাম? দরকার লাগলে আমরা এনএসডিএল 208 নং জাতীয় সড়কের মিডিলে বসে আমরা রান্না করে খাবো। Bureau Report, Chini Khorang.